Pamene masiku akuthera kuchiseko komanso ndithu siku la 16 September likununkhira ngati mvula imene ndithu yagwa kutali. Pajatu siku limeneli ndimene kuzachitika chisankho chimene ndithu nzika za Malawi zizasankhe adindo kuti asogolere dziko limeneli. Ndipo posatira zimenezi taona ndithu kuti Dr. Jane Ansah omwetu ndi running mate wa chipani cha Democratic Progressive Party tikupeza kuti ambiri kusatira bwino kuti iwo Jane Ansah anasankhidwa ndithu ndi mtsogoleri wa chipani cha DPP kuti aende nawo pa chisankho chimenechi. Ndetu iwo Jane Ansah ali pa ground kutipula maka ndithu kuchita misonkhano ndi cholinga choti akope anthu kuti azavotere chipani chimene cha DPP pa chisankho chimenechi. Ndetu kukhulupirira kuti ambiri kutsatira bwino kuti amene Dr. Jane Ansah ali ndithu chigawo cha kumpoto kumene ndithu akuchita kampeni kukopa ndithu anthu. Nde tinaona ndithu kuti amene alowera ndithu ku boma la Nkhatabe kumene anachita ndithu msonkhano. Nde tinaona ndithu kuti anayima pa mpamba, tikupeza kuti ambiri pa mpamba tupadziwa tikamapita ndithu chaku Nkhatabe boma komanso uku ndikuti nsi umene umapirira kumapita chaku Nzuzu pali junction yomapita ndithu ku Chikwina ndi pa nsika potchuka kumbali ya ku Nkhatabe komanso kwa anthu amene amayenda nsewu wa Lake Show. Nde iwo pa mpamba pamenepa anafotokozapo mfundo zingapo maka zokhuza ndi mmene chipani cha Democratic Progressive Party chikasankhidwa kuti chilowe mboma chizayendesere ndithu chuma cha dziko la Malawi. Kuphatikizaponso anayankhulapo nkhani zokhuza ndi zisankho zimene zinachitika mu chaka cha 2019 tikupeza kuti ambiri tinatsatira bwino makaso tikudziwa bwino nkhani ya chisankho cha 2019. Paja iwo anthu amene anali wapampando wa bungwe la Malawi Electoral Commission. Nde potenga mmene chinayendera chisankho chimenecho iwo ndithu abwera kuzafotokoza. Nde mukufotokoza kwawo akuti zimene zinachitika mu chaka cha 2019 kumbali ya chisankho akunena zona kuti sizoti zingapangise zona kuti iwo angalephere kuyendesa dziko. Chifukwa mufotokoza kwawo akuti sizoti chisankho sinayende bwino ndipo nkhani zokhuza chisankho akuti zinayendesedwa ndithu bwinobwino ndipo zinatha. Makatu kunena kuti nkhani zimene za chisankhozo ndikuti anazisolva bwinobwino ndikuti zinatha. Ndipo nkhani imeneyi ndi mbiri chabe. Ndipo apempha ndithu otsatira a chipani chimenechi komanso Amalawi kuti aone chisogolo kuti akasankhidwa amaka chipani cha DPP chikasankhidwa kulowa mboma. Ndekuti iwo ndithu mothandizana ndi mtsogoleri wa chipani chimenechi omwe ndi Peter Mutharika maka kuti akasankhidwa kulowa mboma pa 16 September ndekuti ndikuthekera kuzathana ndi mavuto omwe dziko la Malawi likumana nawo. Mavuto amenewo mukufotokoza kwa kuti abwera chifukwa cha utsogoleri omwe ulipo padakali pano omwe ndi wa chipani cha Malawi Congress Party mosogozedwa ndi mtsogoleri wake omwe ndi Dr. Lazarus Chakwera. Ndewo anasindika maka ponena kuti akuti mtsogoleri wa chipani chimenechi omwe ndi Arthur Peter Mutharika powasankha iwowa akuti anawasankha ndi cholinga choti athandizane ndekuti nokuzakonza mavuto ngati amenewo. Ndeno kumbali yokhuzana ndi mfundo maka zimene zili mu manifesto ya chipani chimene cha Democratic Progressive Party akuti zimene analonjeza kuti azachitira dziko la Malawi akasankhidwa kulowa mboma ndekuti zimenezi ndalama zake zoti azachita kudalira zoti zichoke ku maiko ena kapena chani kapena ena akufuna kwabwino kuti athandize. Iwo ndithu ali ndi chikhulupiriro kuti ku dziko la Malawi kuli zinthu zokwanira zonena kuti zitha kutulutsa ndalama zoti apange fund kama project kandi ma programu azaulimi ndi zina zotero. Ndalama ndithu ziliko komano chimene chimachitika nchona kuti anthu amene amayikidwa mboma ndi ngati ulamuliro umene ulipo padakali pano ndikuti umakhala kusakaza chuma cha dziko zimene zimapangisa zonena kuti nzika ndikuti zikhale zikukumana ndi mavuto osiyanasiyana maka posata ndithu kusayendesedwa bwino kwa chuma kumeneko. Ndiwowa akasankhidwa ndikuti azaonesa ndithu kuti mavuto amenewo athana nawo. Nkhani yokhuza ndi kusayendesedwa bwino kwa chuma cha dziko la Malawi taonanso kuti wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko omwe ndi Dr. Michael Sinawso akuyankhula ndithu nkhani zokhuzana ndi katangale komanso kuba kumene kuchitika mboma. Ndi zinthu zimene ena umazasemekeza kuti katangale amene ndi amene akupangisa zonena kuti
dziko la Malawi likhale likubwerera mbuyo maka kunkhani ya chuma komanso mavuto osiyanasiyana maka posatira ndi mmene chuma akuchiyendesera kapena kuti ndalama za boma akuyendesera anthu amene ali mboma. Enanso akumazayankhula maka potengerano ndi mmene akuyankhulira a Dr. Jenius kuti akuyankhula ndithu mopereka chilimbikiso kwa anthu otsatira chipani chimene cha Democratic Progressive Party komanso nzika za dziko la Malawi maka posatira ndi mmene anachitira kumbali ya chisankho chimene chitika mu chaka cha 2019 komanso pamene akutambasulira maka mfundo zimene zili mu manifesto a chipani chimene cha Democratic Progressive Party maka mmene angazayendesere chuma chimenechi akasankhidwa a chisankho chimenechi. Kuthekatu muli ndi maganizo pa nkhani imene ngati muli nawo mutha kutiuza maganizo amene mu comment section mukupereka tilemekezenso maganizo a anthu ena. Tisaiwalire panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndi chiwingo cha nkhani zambiri zikamachitika ndete zitha kupezani mosavuta.